uvukile njengoko sizawungena apha ke ngoba uvice uthe mandikhokele le nqwela kangathi mandilapha. Okay. Uthe mandikhokele inqwela kodwa uba kuyanyanzeleka uba mandilathe ndakulatha. Into yakunceda ke kutsiba kuqala ndiyakulatha. Sawungena apha kodwa. Amen. Sawungena apha futhi xa singena apha kamnandi sisuka kumazwi asixhenxe sanxiba amadodana asixhenxe. Sanxiba amadodana asixhenxe izakhe ibe ngawo azawuqala ngoba kuthiwe indodana nganye zise nendodana. Okay. Ndajoyina abo ba. Amen. Akakho apha uvukile emva kwenzame ezenziwe ngabantu basenza inzame bancama ngoba baleka umntu ongalekwayo enza inzame bancama benza amacebo ngoba umntu xa sekusukela wenza amacebo benza amacebo into yobana makuthe kuyonkatyiswa nengcwaba ngoba bakhumbule uba laa mlahlekisi ebethe safika ngosuku lokuthathu uzavuka kodwa ngoko kunjalo wavuka uyesu. Siyabona uyesu ongekho sengcwabeni namhlanje, uyesu ophakathi kwethu. Bobawo uthi mculi sithi ke lapha Yeah.